Pi kwo Rwotwa Yecu. Myero ami pwoc madit tutwal bot Lubanga ma oketo polo ki lobo ma tyen oye ci gwoko kwowa okelowa i cabit man me nino dwe pyeraryo wiye aboro me dwe me abiro mwaka alip aryo ki pyeraryo wiye angwen tin-ni watye i kanica pa CRR ma tye i Kitgum Municipal. Watye ki lwak pa Lubanga ma gin gilego i kanica-ni eni Wamito wami gin gumot utmegiwa ma gin gitye woko ma pe gitye kwedwa kany kacel. Wamiwu kare wumot lwak pa Lubanga luwotwu. Kikwo Rwotwa Yecu. Kit macalo kit me ot lega nino ducu tye, kadi ka bed wangene i kinwa kekenwa, ento cik dok wacci myero kinge lukwat ma gin gikwayo lwak ma gin gilego i kanica-ni. Ya ber iporo Lubanga okwo ka in ibedo lading Sam an tye latel akwela i kanica pa Kitgum Municipality. Poro ta. Pwoy Yecu. Pwod lwak pa Lubanga weng nying Yecu. An mego Paola Abu tye deaconess i kanica pa CA. Pwod pa Yecu. Lwonga ni Reverend Santa Boroboro. Atye i kanica kany. An apwodo lwak pa Lubanga weng ki nimaro madwong adada. Amito pien ka wao i kare ma nongo dwe cito ka tum, ci watye ki jang kanica mogo mukene mukene. Ci gibino, jo ma olo twal nongo winyo kero me wot ci gibino ci waribbe kwedgi kacel. Ci amito kombeddi ni kwa in jo ma gin gua ki Wucit toke. Cit toke. Wow, yot yot. Okay, aya, gin jo madongo keken, gin adek eno. Wapwoyowu, lutela be pole gin lutele ken. Wapwoyowu matek. Wapwoyo. Ah, omyero bene gin jo me te dwar. Te dwar tye ki latelagi ma en aye telogi, dikon, dikones. Pol lwak pa Lubanga odonyo i nying Yecu. An mego Paula Abu, latel me te dwar. Watye bene ki latel mua wa ki Orom ma en bene tye dikones. En nye waco wa ki nyinge weng. Aya jo ma gin gilego kany dong gin cingwu malo dong. Ah, myero dong adok cen. Atye ki rul ni. Kwo Rwot Yecu. Kwo dano ducu ki nying Yecu. Kit ma mego waco, an nya kilwongo Reverend Philip Oryem, atye ki lwet me cwa ma piny ma aloyo wi lureverand ki lwak pa Lubanga ki lutela matino ma gin gitye i te kom me cwa ma piny. Amoto weng ki nying Yecu. Okay, ila Sunday school. Oh, Sunday school, aye malo. Lapwony Sunday school. Oh, there you go. Apwoyo Rwotwa Yecu. Ah, kit macalo nyutte ki otum. An latel me CR Media Ministry, kanica pa CR ma tye i yamo. Nyinga Bishop Ochan Robert Lomoi, nino ducu waribbe ki jo mapol ma gin nywako kwedwa i program me legawa. Amoto lwak pa Lubanga ducu ma tye kany kacel ki ma tye woko. Wamito wakwan ka cungwa me nino matin ma tye i buk pa Malaki curane angwen, wakwano tyeng acel wagiko i adek. Kwan me nino matin ki i waraga ma Malaki ocoyo, curane angwen, kwan cakke ki i kom tyeng acel. Wiye maditone waco ni, Nino pa Rwot ma bibino. Tyeng acel, Pien nen, nino bibino ma wang calo keno ma mac tye iye, jo ma gwakke ki lutim maraco ducu gibidoko calo reng kal, nino ma bibino-ni biwangogi woko, pe dok biweko lwite kadi jange, man lok ma Rwot me mony owaco. Wan alok ka kenyo manok owoto kede wa ki nino pa Rwot ma obibino, nino pa Rwot ma obibino. Waniang ni i kare ma Rwot pud tye i wi lobo ma pud tye ka tiyo ticce en kikome, owaco ki doge, owaco ni ebidwogo. Waco ni ebitimo ngo? Ebidwogo i wi lobo kany. Ma nyuto ni nino dwogone en Rwot. Ninone tye ma obidwogo. I nino ma en dwogo kwede ni, dong pe tung ka laro lobo. Binone me acel obino pi laro lobo. Otiyo tic duc me laro lobo. Ci odoko. Nino ma dong obidwogo-ni dong bidwogo ka loro dog tic ducu ma en otenyo lukwena ka tirone ci lukwena onyayo oo kwede wa tin, en bino ka lorone. Tic ma lukwena otiyo kit macalo ociko lukwena ni wucak tito lok me ningut, jiri me ningut, wucak titone ki i Jerucalem kany. Ci wuwoti wurom lobo duc ka mo pe gudong. Ci lukwena gucako ticgi. Kit macalo dano to ki i wi lobo-ni, lukwena gutiyo ticce guto weng. Jo ma guleyo gugamo tal ki bot lukwena, gin dok otiyo i yalwakgi guto tumo weng. Jo mukene dok oleyo guto tumo weng. Lok tye ka mer me cito ka romo wi lobo ducu, ci omer oromo wi lobo duc, oo kwede wa i lobowa me Acholi kany. Lok bene ingut ba, pat ki lok mukene. Pat ki lok pa Lubanga mukene-ni, pien lok pa Lubanga mukene gire tye ma dano tito bene ci giwacci mono ngo? Meno lok pa Lubanga. Ento lok pa Lubanga me ningut aye ma en Rwot owacci kicak titone ki i Jerucalem. Lok-ki owoto paka oo wa i lobowa me Acholi kany, lok-ki owoto oo i Kitgum District. Onyo o i East Acholi kare ca onongo pud peya gilwongo ni Kitgum District, kilwongo ni East Acholi. Ma Lubanga ocwalo lakwenane macalo daktar wek obin ka cango two me i kom dano ma gilwongo ni Elia Lubulwa. Ci Lubanga owoto kwede ki kwena me ningut. Ka okelo en kwena ma Yecu ociko ni kitit orom wi lobo ducu-ni, kwena ma Lubanga Yecu ociko ni kirom wi lobo ducu-ni, en aye en okelo kany i Yecu-ni, en. Pat ki lok mukene. Lok pa Lubanga mukene-ni, ma naka ni awacci lok pa Lubanga mukene-ni gire tye, ento lok me ningut peke iye, onongo lok pa Lubanga dong tye i lobo kany ma dini okelo. Ento ngut me ada ma gonyo dano ki i bal, ma dano pokke ki gin abala, dano pokke ki jogi, dano pokke ki gin marac, Pokke muromo onongo peke, nongo pud peya oo, ci oo kany mwaka 1447, lok me ningut me ada oo kany. Ka opoto i cing twoni ma luging ma pe romo tuko kwedgi ka omako gin mo i cinge, ci jo mukene luging mada ki i wi lobo kany, ma ka omako gin mo i cinge, kadi ka latin matitidi ka omako gin mo i cinge, kadi ka in itek ma ibwoyo, ka omako. Kop ma wang ma dano obino konyo en ni ngo ma tye ka timo latinni ni kitye ka maro pire mono agira ci opoto i cing twoni ma luging i cing Yucito otunu twon ma laging i cing Yucam ludolo twon ma laging i cing Janani luwum. Onongo pud tye lapwony cukul, pe tye Archbishop. Mon otwoni ma luging, opoto i cing twoni mon matego macalo omego Noa langagi. Luging ma ka ogudo gin i cinge, pe ituko kwede, ineko iye. Kit macalo lukwena kinekogi iye, pien Yecu otenyo ticce bot lukwena ma luging paka kinekogi aneka ducu. Ci lok kidong omer oromo wi lobo ducu. Aye oteko lweny me lacang bal wi lobo bigungo i nyim i won ker do. Iwacci ibidwogo ka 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 ngiyo kor tic kit ma tic otine kwede. Dwogo ka ngiyo kor tic. Dwogo ka ngiyo kor tic pa jo ma gin guye gujolo nguti gungut ngut me ada. En en dwogo ka ngiyo kor ticgi. Acaka ki i kom tyen acel, pien nen, nino bibino ma wang calo keno ma mac tye iye. Iwacci nino eni ka obibino, bino ma ma wang calo keno, bino ma mac tye lyel libir libir, ngara angara, ma lyet adada, mac malyet en aye nino-ni enoni. Ki lutim maraco ducu Bidoko calo reng kal i nino ma bino-ni. Lutim maraco duc ma gukwero ngut gumoko i kom tim maracogi liking. Jo mukene gin gitye ma gin gibedo bene i kanica bot dano, tye bene i kin jo muye. En waco ni en bene ye, ento nongo omoko i kom tim marac. Liking pe ye ngut iye. Biwangogi woko, pe dok biweko lwite kadi jange, man lok ma Rwot me mony owaco. Iwacci, Mac-ci obiwango lutim maraco ma pe guye ngut, biwangogi calo reng kal, reng kale, tyen kali. Tyen kare ma dong odong kikayo wiye ci odong dong otwo odoko muro ka icwinyo mac iye, macce wang ngiyo piny ma ipe dong odul tyene mo ma odong. Iwacci wang wa ki lwete weng, wang wa jang weng, lubal biwang ki lwetgi wa ki janggi weng i tim maraco ma gukwero Rwot. Ento pi wun jo ma wulworo nyinga, ceng me lar mera bituc ma tye ki gin me cango dano i bwome. Wun jo ma wulworo nying Rwot, ma wungut pi lworo nying Rwot, pien dano ngut nongo lworo nying Rwot. Mac me lar bituc botwu litwany. Mac me daa ma cango dano meno i gum pa jo ma guyengo. Wun wubikatti woko kun wupye calo roci ma gua ki i dwol. Wubikatti woko, wubikatti woko ki i kin lubal ma dong mac owangogi. Wukato kun wupye, wulenge, aleluya, amen, wulenge calo roci, roci dyangi, roci dyangi. Wun wungeyo roci dyangi? Roci dyangi komgi yot ma pe iporo ki kom min dyang, pien min dyang mogo dong gutiyo, twoni nongo gin dong otiyo, ento roci dyangi kit ma komgi yot kwede Ka i kare ma ma kot dong tye ka bino, kare me cwir, ka roci dyangi ongeyo cwir, eh, ineno kit ma gikire kwede ma nongo guciko yibgi man dir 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 dir, ringo cito kuca lenge wire dung dung, ineno roci dyangi, wun pe wuneno roci dyangi, wun pe wubedo lukwat, wun pe lukwat, an abedo lakwat. Ci iwacci, Jo ma kitgi atir gin gibikire i nyim Rwot calo roci dyangi. Wubinyongo jo mareco piny gibidoko calo buru i te tyenwu, Jo-ni nongo dong nino owango. ma abitic iye. Wun jo-ni nongo wudong kire-ni. Nongo wudong kire, wukire, wunyono piny-nyi, nongo jo-ni dong owang, dong tye buru nono, nongo gudoko apwa ki ka tyenwu, lakalenge-wu-ni dong, nongo gin dong owekowu bar. Tyen angwen, Wupo pi cik pa laticca Moses, cik ki gin ma yam acike kwede i Koreb pi jo Icrael ducu. Wupo pi cik pa latic ma mera Moses, ma yam aciko en ni jo Icrael gugwoki, pien cik kiciko ni jo Icrael otim ngo? Gugwok cik. Ci cik i kombeddi-ni tye botwa ma gitye ka kwano botwa kare ducu ni wan myero wagwok ngo? Wagwok cik. Wan odoko jo Icrael ma dong wan watye ka gwoko cik pa Lubanga. Ma iwaco ni pe itim gin akit man, pe itim gin akit man, pe itim gin akit man. Tim kuman aye, tim ku meno cik ma kiminowa dong ni wagwoki, cik me bedo leng. Nen abicwalo lanebi Elia botwu. Wek ogik dong kany. Ipworo Rwotwa Yecu. Meno nino ma biwang calo mac. Kadi ka omuki ma ito, onongo idong ito, kadi ka omuki ma ikwo, nino-ni pud obinongi, pud obinongi kwede, pud obinongi i wi lobo kany. Pien nino eno-ni wa lyel-li kiyeli iye-ni, lyel mogo in iketo woko ka ka jolo nino eno. Komi ni aye in ibinenone nino in ki wangi, pe wa in ma nongo dong ato-ni. In aye in ito-ni, komi ma giyiko-ni obiketo woko ka wang ka kiti pe atir. Meno nino pa Rwot. Wabikwano kwan mapol pol tin. Temceo cura angwen tyen adek. Wagiko i angwen. Temceo me aryo cura angwen tyen adek gik i angwen. Temceo me aryo curane angwen tyenge acel. Temceo me aryo curane angwen kwan ma tye nicakke i tyeng acel. Aciki i nyim Lubanga ki i nyim Kricito Yecu ma bingolo kop pa jo makwo ki jo muto. Meno ciko wa ki nino enu, nino enu ma wang calo mac-ci. Lubanga Paulo oloko ki Temceo ma lapwony pa lwak pa Lubanga ni, Aciki i nyim Kricito ki i nyim Lubanga. Dok pi dwogone ki pi locce, ni meno, tit lok pa Lubanga, cung iye matek, i kare maber ki i kare marac. Iwacci, Tit lok pa Lubanga. Iwacci, Tit lok pa Lubanga. Cung iye matek labongo ilworo, in ma latic pa Lubanga. Tin dong Paulo ociko aye. Tin dong Paulo tye ka cikki aye. In ma latit lok pa Lubanga, pien in itye ka tito lok pa Lubanga i kin gang kuca ka ma in ibedo iye wa i gangi, wa i bot jiran, wa wun ducu lutit lok pa Lubanga. Ciko ni Paulo waco ni tit lok pa Lubanga, cung iye matek ni king ma pe lwor ngatti mo. Pien wek iyub jo ma romo romo kuro nino-ni ma gin pud ma gin bedo maleng, wek iyubgi, ki bene wek imok caden bot jo ma gidag Lok pa Lubanga wek gukur ki nino. Mi dano guniang maber, yubgi kun idiyo cwinygi i pwony kare ducu. Wek dano guniang maber i lok ma in itito ki botgi, wek guniang maber dok idi cwinygi. Pien kare tye ka bino ma dano dong pe biciro pwony me ada. Kare tye ka bino. Meno pe Paulo owaco i kare ca ni kare tye ka ngo? Tye ka bino. Kare ca kiwaco bot Temceo wa i kare ca waci kare tye ka bino ma dano dong pe biciro pwony me ada, pe gibicirone. Itamo ni kare-ni pud tye anyim? Pud watye ka kurone? Kare pe dong oo. Kare oo ko ma dano dong pe biciro pwony me ada. Ka iwacci ikatti ki pwony me ada ma dwoko dano bal, ma poko kin dano ki jok, eh, ci nongo itye atir. Ento itgi bibedo ka yilo ayila, kun gicoko lupwony ma twero pwonyogi ki gin ma gimito winyone. Giwaco gibicoko lupwonye Yitgi bedo ka timo gin ni yitgi me bedo ka yilo ayila me winyo pwony pa lupwonye ma pe gimito tito ma gitito lok ma gin mito aye ma gin dano aye mito giyero lupwonye ma tito lok ma gin mito aye. Lawor owaco i nyim lwak ma gujimo awaco ni Lubanga oora Ka tito lok ma omyero dano guwiny, ento pe lok ma dano mito winyone. Lok ma omyero iwiny, omyero iwiny kadi ka idek, kadi ka imito, it is a must. It is a must. Te lokke ni omyero mo, myero iwiny kadi ka idek, kadi ka imito, myero iwiny. Ento pe ka tito lok ma in imito winyone. Pien ka aa ka tito lok ma in imito winyone, ce pe atito kit ma in imito-ni, ci in iwacci abalo lok-ku. Iwaco atimo ngo? Abalo lok, pien pe alubo kit ma in imito. Ka waneno lok ma otimme i kom Jeremia lanebi, i kare ma Jeremia obedo ka tito lok bot jo Lujuda, Lujudaya, Jeremia wacci, Can obipoto i komwu. Kibiyakowu, kibicwalowu i opii. Dano omako Jeremia obolo i bur, i bur pii wang it ma wa pii otwo ki iye i coto. Pien tye ka tito lok ma ngo mumyero jo-ni guwiny ento pe lok ma gin mito. Onongo gin miti Jeremia obed ka tito lok ma gin mito ni keken ni wubibedo ki kuc, wun jo Icrael wubibedo ki kuc, wun kong wugum mada, wun jo me gum, wubinongo gum, wun wubedo luloyo keken, wun luloyo keken. Dano pa Lubanga pe twero bedo lacan, in twero bedo lacan nongo in itye ki Lubanga. Wubedo luloyo keken. Mono lok pa jo-ni onongo ngo? Wun wubed lweny i kom lumerokwu, tekke gin ocoro ki tungi, wurerogi arera. Ka gucoro ki tungi, wurerogi arera. Mono lok ka nongo jo-ni mito winyone. Ento jo me dok otito ki lok ni, Gibibino gipoto i komwu, gibiyekowu, litinowu ki anyira ki mon ki co, wun awobe weng gibicwalogi i opii. Wanyer dok tito lok ma yitwa pe mito winyone. Omako Jeremia bolo. Pi man, an macalo latit lok pa Lubanga, in macalo latit lok pa Lubanga, tit lok ma myero dano guwiny, ento pe lok ma dano mito winyone. Pien wai jo-ni gin gibibedo ka yeyogi ci gicoko lupwonnye mogo ma gin tito lok ma gin mito winyone aye. Dong pe gimito cungo winyo lok me ada. Ka iloko lok me ada botgi, ci gubitubo kwedi. Giloko ngegi wek pe giwiny lok ada. Giloko ngegi. Gingak woko giwire i lok ma tere peke. Giloko ngegi woko ki lok me ada. Ka gin ibedo ka mito tito lok me ada, giloko i ngegi dong. Lok angegi kun lok ming wegi kede kenyu. Cito yak ka yenyo lok ma en mito. Ento in omyero ibed ma igwokke kare ducu, cir can ka opoto i komi, ti tic me tito lok me kwena maber, dok icob ticci ducu kakare. Ti tic me tito lok me kwena maber, cob ticci kakare, cir wa can, pien can tye iye. Can tye iye. Ka waneno caden pa jo ma naka ni akwano nyinggi kany, ma larre opoto i cinggi ci gumakogi kingi me gwenone wek jo gubol larre-o, gubol lok me ada-o, kimakogi kitweyogi i mabuc, cwalogi i gang jela kitweyogi i mabuc. Kiwunogi, kirucogi, kigoyogi, latin Kricito otunogi, kicwalogi ka omo kor ki akwor ka caa-ni, kun nongo kirwako kor lacar ki tyene kituro iye, yako woto i dye gweng ki okuto okuto kene ocobo tyeni mungweyo angweya matitidi mo, ini cenyo tyeni mo wanga kikwat wanga kikol. Ento bene ladit-ti kicoba kakar, yaka kitore iye, yaka woto kwede ki kor mapek i wiye, kelo wa i dye taun ki i gudo kany. Nongo wi lobo kenyo kono oketo pinyo. Kadi wa gimako jana luwomgi, kicwalogi, kipitogi i ot buc. Mego nonagi ma tin gin ginongo mot mic me pwoc ki bot dul mukene ma dong guniang ngo ma latic pa Lubanga otiyo. Gin aye ocwalo. Meno can ma lukwena pa Lubanga ma larre me ada opoto i cinggi, ma gimako janal wongi i ot buc ka kitweyogi, wego dorgi luted dek ka gicwalo i gang buc kunnu ma pe gimito ni kimiyo i joni. Gilubo lok areny ni mongi ni dong okelo tek eno. Yot. Tito lok me. okelo dek. Ci wa ci cung iye pien can tye kwene? Can tye iye. Jo mukene ka oneno can kadi ka ma titidi mo ci waco abolo dare okome. Ci inena in pe ingeyo kita. Pud okano kite tye iwoto kede i dare kany. Kite pe Yecu owaco opwony kita en dok dek pwonyo kit Yecu en kite ni aye en tye agwokone. Dek ciro ki can. An dong dano cok neka woko calo gitum me atyera i wi keno tyer. Karena dong oo me weko lobo man. Dong atyeko lwenyo lweny maber, atyeko cobo ngwecca, dok agwoko bene niye. Kombeddi dong gikano pira mot me kit ma atir ma Rwot ma ngolo kop atir bimiya i nino maca. Ma ogik kenyo, Paulo owacci, Ena an aciki ni in iti ticci ba, atye ka ciki ni ile tic, pe atye ka ciko laleyo. In dong atye ka ciki macalo laleyo, pien dong atye ka weko tic i cingi. An dong dano cok ka tima nining? Dano cok ka neka o macalo gityer, eh? Macalo gityer, dano cok ka neka o. An dano mwak bwot neka o, alon cwicwi ngwiny winyo. Acwiny wai olon cwicwi ngwiny winyo. Alon cwicwi ngwiny winyo. Dano myero oneka o. Pi tito lok me ada ki pi lweny ki jogi, dano myero oneka o. Mwaka 85 ma Acol odonyo i lum, ma gamente pud dong tye bot jo me lum. Ludito twa gin gucito bot lutinogi ma gin tye ludito mony, ma gitye i mony. Waiboro kwede gin gubalo wa wang jogiwa liweng ki ka eni-ni. Wumakiwa jo-ni, wuyakgi wek gin otumiwa wang jogiwa. Agwar omoro kwede ma gitye i amoko lagwar-ri weng, ocwalogi i gang acel, kipwodogi kigoyogi kunu iguyi kite yii kite guyi kite yie mito ka ool dong witi. Meno can ma tye i tito lok me ngo? Tito lok me ada. Kikuyo kite ineno odur ki wangi jal, odur ka mony. Onongo owur tye calo odilo, gibino makowa, wacamo owur ki odur. An kigoya ki waya lok, waya lok eni ma kipwongo ki lela ma kitweyo ngat ki i wiye. Cel acela pe goya agoya. Nio ka ngat ogwire o wi gin oketo ka dong duny adunya calo oywe. Pe awinyo bene ni kitye ka gona. Pe awinyo ni kitye ka gona. Eh? Mony taking cover ka ca ka gumwomme celo. Jo ma gugonyo gono neno oriyo tol i cinge teke oriyo bol kor net i kome. Co omako odoo ki mon lamera lupyena ma lawor wa yiko-ni walenyo i lyelle-ni kigoyo to wille ka ocer acera. Kigonyo dong mon, wagony mon dong gin gudok gang, co dong kany, wan co wadong, wan dano maromo abicel, kipikowa i agul dyel, ot dyel aye wa ocito obuto iye i lal dyel ki cel dyel, ka ma dyel kikwanyo woko. Awobe tye ka mato taa jai kany tye ka kworowa kene. Ka wurune kiwacci wugony jo mukene dong ociti lawirgi ni aye dong ocwal i i detach pa mony brigade headquarter gilwongo ni brigade headquarter tye wang duku i cukul en aye dong ocwal kunu. Ladit leptinat mo ma bene omin omin won won lamegona en aye lanek wang en aye ocung i toka ka cwalla wa i jal ka i dugu cwalo bot kamana ma gilwongo ni to dwong iwinyo nyinge ci dong in wa i dong otum dok dong obange pien to dong dwong ata kunu. Wai ka itugo ci akwero monyo, wai ka itugo ci ngo? Akwero monyo. Ka kicwala kunu, kirunya kunu, adabo pa mony aye kimina, adabo ma gitimo ki mony. Ka kicwale i ot ka ma lumabuc ma romo 30 ki wiye, ot kwan, jo obedo kunnu nongo dano obedo ma wigi ducu dong okwoto lemgi lakgi kigoyo i toro kineko calo dano ku. Adonyo i kingi, adonyo i kin lyel. Pien jone dong awaco iye ni, jone ni kinekogi ni mo pe okato woko. Mo pe okato woko. An kena aye akato woko ki i kingi. Kare me nywalo cigara acel me cwalla, an adonyo abedo ni cuk i wi dul ma kiriyo ci en ka man ma kilwongo ni to poli openya openyo acikari wa meno pe okeli kono ni moro kode wa imoro kode okat woko lok ma moro kode pe kany. Kwona dong eno. Atuk kato woko cut gumiya en i cing lacwalla ni, en lacwalla ni aye dok ocung i toka ka dukka ma owacci, Wek kong alwoki akat ka ma litino mony wiro iye o wa koni dok mo rwatte kedi i yo dok yeni. En aye lalwok ka dok lagwok ber bedo da cwalo wa i yo ci wa i dong icito ka dong wek ayeni kwo. En ma okwongne, okwonge ni ka adugu ma apwo ci ikwero mony ni pe okwero mony matwal. Yecu ber ma marowa. Ka Paulo owaco ki Temceo ni ci ican, te lokke ni ngo? Can tye iye. Pe ngwen keken, okok bene ngo? Kai iye. Wakwano lok mukene ma Rwot oloko pi dwogone, Matayo, cura 13, ceng 36. Nyo wacako ki ka ma waromo cako ki iye, wakwan kwan wunu 36 ya, ceng cako ki 36. Matayo cura 13. Matayo cura 3 tyeng 35 ci ipot karatac alip 473. Ah, wiye waco ni Yecu ogonyo te lok me carolok lok i kom doo ma kicoyo i kin kal. Tyeng 36. Ka oweko lwak ci ocito odonyo i ot. Lupwonnyene gubino bote guwacce ni, Kong itit botwa carolok i kom doo ma i poto. Yecu odokke iye ni, Ngat ma ocoyo kodi mabeco-ni aye Wod pa dano. Ya, Rwot owacci, Ngat ocoyo kodi mabeco, kodi mabeco keken-ni, en aye Wod pa dano ma en aye Yecu. Aha. Poto aye lobo man. Poto aye lobo ma gioro en iye-ni. Poto aye lobo. Dok kodi mabeco te lokke ni lutino me ker pa Lubanga. Kodi mabeco-ni te lokke ni lutino me ker pa Lubanga, ma naka me giwacci gin obikire calo roci-ni. Meno aye kodi mabeco. Doo aye litino pa Larac. Doo aye lutino pa Larac ma romo bedo bene wa i kin jo mularre. Lutino pa Larac bedo i kingi gire. Lakwo ma ocoyogi aye Catan. Lakwo ma Kac obino meno coyo agikki piny. meno Catan aye ocoyo. Eh, Yecu ka itito lok pa Lubanga, dano lar te lokke ni kodi eno dong otwi i poto-ni. In itye i poto, an atye i poto. Ka ajolo lok pa Lubanga, nongo kodi dong itimo ngo? Icoyo dong otwi. Ento larac dok bino ki i kor kodi pa Rwot ma dong otwi-ni, dok en bino timo ngo? Coyo mege. Mege aye dong coyo-ni pe kir akira. Muko amuka dong. Muko amuka dong ma kodi dong twi mukako akaka. En gin oweko gin iwiny inge ko olar inge ni otiyo tic pa Lubanga maber mada. Onge bene ko onyom wa nyom maleng wek kinyom wa nyom maleng bene eh, ki ingeye opoto pien kicoyo ngo? Kodi marac. Doo ci doo diyo kodi pa Lubanga ma iye o. Ci wi dano kwo. Kac meno agikki piny. Kac aye agikki piny ma en obidwogo iye. Lukac aye lumalaika. Kit macalo gicoko kwede doo giwango woko i mac, bibedo bene kit meno i agikki piny. Wod pa dano bioro lumalaikane, bicoko Ki i te Kerre, gin ducu ma miyo dano poto i bal, kacel ki jo ducu ma gin lutim maraco, ci gibiwangogi woko i ruk mac, ka ma dano bibedo iye ka koko kun gikayo lakgi. I kare meno jo ma kitgi atir gibiryeny calo ceng i ker pa Wongi. Ngat ma yite tye myero owiny. Yite tye In iri tye? Eh? Anga ma yite pe? Anga ma yite tye? Eh? Ah, dano pe yiro weng ba jo yite pe pe yiro. Anga ma yite pe? Anga ma yite tye ma winyo lok-ki? Eh? Ya, ka yite tye, an dong pe aloko gin mo iye. Eh? Pien iwaco ni lumalaika dong bino coko kodi, en aye lukac kong mukwongo kong coko adoro weng, cito wango, ka dong coko lutino pa Lubanga. Weko gin dong ryeny aryenya calo ngo? Calo latwer. Ento nongo pe aloko gin mo iye wek wakwan lok mukene. Ee, Matayo cura me 13 enoni tyeng 47. Ma en Matayo acel enoni, curane 13, kwan cakke ki i kom tyen apar. Pwony i kom carolok. Ocako i ceng pyerangwen abiro. Pyerangwen abiro. Ah, Matayo eno-ni tyeng pyeraryo tyeng pyerangwen wiye abiro. Obwo ma giciko i nam. Waco kuman ni, Ker me polo rom ki obwo ma giciko i nam ci omako kit kwa rec-gu ducu. Kare ma dong gupongo woko ki rec, dano guywayo gukelo woko i wi tura, gucoko gucako bedo piny, guyero mabecone guketo i aduku, ki maracone gubolo woko. Bibedo kit meno i agikki piny. Lumalaika gibino ci gipoko jo maraco woko ki i kom jo ma kitgi atir. Gibibologi woko i ruk mac, ka ma dano gibikok kun gikayo lakgi. Pud lokke tye atir keken i nino me agikki-ni. Obwo dong okwaro ba, obwo obwo pa Rwot ma obolo i wi lobo kany, i dye nam me wi lobo, ogwaro lwak rec madwong ata. Lobo wabedo waneno obwo pa Rwot, wabedo i dyere ka i dyere waneno kit obwo pa Rwot ogwaro kwede ki dano. Wun nino ducu neno i pol laa kit ma dano obwo pa Rwot ogwaro kwede ki dano. Wun jo ma kigwarogi ki ngo? Obwo. Eh? I kacokke ducu mapat pat weng inongo obwo kit ma ogwaro dano kwede. Ento obwo jo ma gubwo ogwarogi ni pe lok pe te lokke ni dong itye cwakogi weng ci ngo? Cwalgi acwala. Gang. Kibedo piny ci kicako yero rec ma kicamo, rec mubedo keni, mogo ogore, ogwaro ogwal pok, ogwaro atwol atwol, ogwaro ngo, ogwaro wa twol tye kenyo kom twol atwola kikome. Alyel alyel kodi ngo wunge gin ma bedo i kulu eh mogo ngo ogore eh obwo ogwarogi weng wa opukgi weng eh wa okor weng opal weng kigwaro tye kacel ki rec. Ada lakop gini pe i dyerwa kany. In? En aye in? Anga ko icim kome? In dong iye wa ki tye. Anga? Eh? En aye okor. Ikor Rwot. Pe twero ngene. Ento angagi? Luyek rec aye ngo? Aye ngeyo ni man aye rec, man gin mukene, man aye rec, man gin mukene. Ka dong iyero weng rec dong kiketo i aduku kicwalo kwede gang kwo ma pe tum. Gin atata-ni dong kitimogi nining? Iwekogi kenyo, wanggi dong mwologi. Pien gin dong pe romo dok i kulu. Meno nino pa nga? Nino pa Rwot. Watye ka lok i kom nino pa Rwot. Wacito i oyot ki kwanwa, Matayo cura pyeraryo angwen tyeng abiro. Pyeraryo angwen tyeng abiro. Gitye apar wiye adek. Dugu pa Rwot. Matayo cura pyeraryo wangwen tyenge abiro. Wiyene weni tye i pot karatac miya abongwen ki pyeraboro wiye abicel jo ma tye ki Baibul. Wi lokke waco ni acakki me can ma bipoto i lobo. Wacci acakki me can ma bipoto i lobo. Mono acakki me can nongo agikki pud ngo? Pud peke. Tyen abiro dong. Pien rok bilweny ki rok wadi, ki ker bene bilweny ki ker wadi, ki. kec bene bipoto i lobo, ki oyeyeng biyengo lobo i kabedo mapol. En nining? Pud peya waneno ma man moko mere caden aye. Peya waneno ni ker bitimme nining? Bilweny ki ker weng. Ker Ker te lokke ni lutela, rwodi, gibilweny ki rwodi weni. Pe wu ka iwinyo ni ker-ri opokke o ki i Acholi kany. I Acholi kany ker-ri pe opokke o. Eh? Luker mo oyero lawigi. Laker, luker mo-ni dok otimo ngo? Yero luwigi. Jo man tye ki gurupgi, jo man tye ki gurupgi. Eno ni lweny ko. Lweny ocakke oko. Ma nyuto ni ker tye ka lweny ki ker weri i Acholi kany ma dong waneno ki wangwa. Eni caden ni eni myero gutimme. Dano penye kekengi ga, Acholi timme nining? Ki dwon Acholi ni timme nining? Adwon Acholi ni timme nining? Timme nining nining? Ma Rwot aye oloko kong ni, Wek ker me timme nining? Ker me yokke ki weng, wuwek jo-ni guyokke, wek lok pa Rwot otimme nining? Wek lok pa Rwot ocobbe. Iwacci rok bilweny ki rok weng, meno nation aye lwenyo ki weng. Ka wawinyo ni Israel gitye ka lweny ka nga? Ki Palestine. Tye ka lweny ki weng bum madongo gin ango madongo meno myero kutimme pien Rwot aye tye wacci obitimme myero kutimme myero wawiny ka timme wek omokiwa ada. Gin magi ducu gin aye acakki me te can ma bipoto i lobo. Meno acakki me te can pud keken. I kare meno gibiketo lok roro i komwu wek wunen can. Lok roro gibiketone i komwu wek wunen can. Dong abolowu labole mukene ma luroro aye otimo ngo? Luroro aye ocwalo lok wek wanen can. Gibinekowu woko, jo me rok ducu bikwerowu pi nyinga. Gibinekowu aneka, rok mukene gibikwerowu pi nyinga ka wucung matek kit ma Paulo ociko. I kare meno jo mapol gibipoto, gibiketo lok roro i kingi gidote kekengi, dok gibibedo ki adagadaga i kingi kekengi. Iwek jo mapol gibitimo ngo? Jo mukene bipoto. Ka gupoto, ci gin dong cako timo roro i kom luwotgi ka dong gidote kekengi. Man omyero dok wanong dok ki kwene wan luciya, wanong lacadene ki kwene. Wanong ki kwene. Cadene dong tye botwa kany ko. Jo ma gupoto Ka gucako timo lok roro, ka gucako dot dong, dong man dong tye lok me wu, tye dok omyero in ibed ka cabbe ni dok an itime ba, dok an itime ngo ki ngo mo ma timo dwon mo okemme kuman pingo? Rwot aye owacci meno obitimme nining? Omyero gutimme. Ento in bene icung i lok me ada aye. Jing komi i lok me ada aye. Lunebi mapol ma lugoba gibibino, gibirwenyo jo mapol. Lunebi mapol ata dong ocore i wi lobo, gin dong gurwenyo bene jo mapol ata, pe dok gibibino abina. Jone dong ngo? Gitye dong kombeddi ma gurwenyo lwak dano mapol ata. Eh, jo mapol ata dong gurwenyo. Wun wungeyo? An abedo i ot pa ajwaka, ada kikome ma opita. Kikwanya ma pud atye mwaka abic keken ki bot mamana. Pien kwara onongo mara ma pe mito. Okwanya onongo wan watye wa pacune i Ogang. En dong odak tye wa malo i te got. Kicwala gang ca, gang ca-ni gang ajwaka, adaa-ni ajwaka obedo nyek daana aye, daana dong ocwero oto. Ci kwaro ocwala, an abedo i ot ajwaka, camo bene kwon ajwaka. Kibuko bene i koma, jami duc ma jok timo kitimo i koma. In ityen ajwaka jami duc kitimo i komi. Ento angeyo goba ka ajwaka maber. Ajwaka jogi guyubo loki Jok acel tiyo ki ajwaka man kwanyo gikom ngat mo-ni nyo kitweyo tipo-ni-o ka dok kicito bot ajwaka mukene, ajwaka mukene aye dok cito timo ngo? Romo tipo-ne tipo ka ngete dong itimo nini? Dong iomo. En jok acel aye tye ka timo ngo? Tye ka tiyo ticce. Gukwanyo timone-ni jok ma dong cito ka kwanyone ki ka ma kitweyo iye dok en ngo? En jok. Mo kikwanyo kingolo mogo but dog bur-ri ka gitidi kicwalo bot ajwaka mukene, ajwaka mukene cito tiyo talle iye mogo kono yiko i tuk keno ka oyiko i tuk keno Mac bedo komi bedo ka wang awanga keken. Iwinyo wa ajwaka ka oyiko gik komi i tuk keno komi wang awanga ma komi lyel alyela an dong ato an dong ato ci icito bot ajwaka mukene ajwaka mukene cito wacci in ikwanyo gik komi iketo i tuk keno en aye dong kikwanyo en en dong bedo kwanyo gik komi ni ki i tuk keno. Mogo kikwanyo giri kicwalo kiyiko i bye kany okok ki iye kome dong mwodo liram an koma dong neka o an koma dong neka o kong icit bot ajwaka icito bot ajwaka wa ni kikomi iketo i bye En aye dok cito i pyem ca cito timo. En jok acel aye tye ka timo ngo? Tye ka nonge mere. Ci kobedo ni jok odonyo ki nying Lubanga. Pe jok onge ni ci an co oturo wang jogi wa jogi bedo ki wango jogi ki weng. Kadi in dong icito acito iye ajwaka ma goyo wangi tar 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 kobedo dok in pud inongo. Ajwaka ma yeo dok kiu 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 kiu. Kiriyo kede i dye yo icwalo i te bwongo dok gin inongo. Jogi gucito bedo piny ci guwacci ngo ma watim? Ka dong twere, wacito wek dong walokke wadok lutic pa Lubanga. Wacito lokke wadok lutic pa Lubanga ci wamak dano, wamak dano, wamak dano. Gin jo ni dong wati kedgi macalo lutic pa Lubanga. Ci Jo mukene wakenygi odongo macalo lukom. Ento ma wakenyogi macalo lukom, ma watiyo kwedgi macalo lukom-mi, gin aye jo ma gin gibicwalo jami mogo ci gin yiko i gangi ka dano. Ka gutyeko yiko jami mogo i gangi ka dano, ci Wan dong ocito tito lok pa Lubanga botgi ni, Lalega mo-ni tye ma romo konyowu. Ci dong gubino gigamo lulega, lulega-ni dong cito gin cito puto kom gin nenu-ni kikome nongo jok okwanyo ocwalo oyiko jok ma lukom. Okwanyo ocito oyiko jok ma lulega bino timo ngo? Kwanyo kom gin eni kikome. Wuniang ryeko pa jok ni? Jok dong odoko dong ajwaki dong tye wa i ot pa Lubanga. Lulega dong, lupasta dongo dong. Meno ryeko ma jok aye otimo eno. Gikwanyo bene ada, pien nongo giyiko bene ada. Ento layikone aye gin, ki gin bene ni lukwanyone. Ni gin inge lakare. Kwanyo dong ki cene madit, en yo me tyek dong eni. Wa inongo me nongo cente. Kit macalo tim maraco bibedo ka medde ameda-ni, mar pa jo mapol bikwe woko. Nikeri ki margi obikweyo ki i kom Kricito, bikweyo ki i kom luwotgi, neno luwotgi calo lumone. Ento ngat ma biciro nio wa i agikki bilarre. Dong lok man me kwena maber me Ker pa Lubanga gibitito i wi lobo ducu me bedo caden bot rok ducu, ka dong lacen agikki piny bibino. Dong dong itito romo wi lobo weng. Dong watye ka kuro ngo aye? Agikki piny dong. Ento lok en ducu ma kititogi ni wek in ibed ngat acel i kin jo ma kire calo roci. Wek in ibed ngat acel i kin jo ma ryeny calo lakalatwe. Wek in pe ibed ngat acel jo ma wang calo reng kal. Wek in pe ibed ngat acel i kin jo ma kiputogi-o macalo jo ka kiwangogi-o. Wek an pe abed ngat acel i kin jo ma kiyekogi-o ki i gin mukwo omako ci kiwekogi kene kenyu. Meno me konya ki me konyi pi lok me dwogo pa Rwot ma obitimme pe obikato eni pe ododo. Ngat ma tye ki yit owiny lok ma cwiny oloko. Rwot Lubanga omiwu gum. Watwako pwoc ki dit ki deyo boti, pak ki loc tye boti in Lubanga. Lokki ma iloko-ni duc obinyako nyegi bot jo ma gitye ki it. Dok bene gin ma iloko-ni obitimo ada i komwa wan jo ma watiyo akan, ki i kom jo ma gin bene gin guribbe kwedwa i lega man, ki jo ma pud gibiribbe kwedwa i lega-ni ma kun gin gibilubo korwa dong ki i ngeye ma dong wagiko. Ba deyo obed bot i wiwa i nying Wod Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Ayi lare ojoro i lobo joni Ayi lar ma ojoro i lobo Lar man dong orumo piny dok omako lumuku ya Lar ojoro i lobo joni Ayi lar man ojoro i lobo Lar man dong orumo piny dok omako lumuku joni Willa.